Korwa ase ensemo ya Gachuba eyio gotoka ase ebunge ya Kitutu Masaba ase ekaunti ya Nyamira, ase abakagerwa batato b'oboibi banyarire b'oboibi bwe chiombe banyara koba bakobekwa biara ekero chianyara koba chigotoka ase ensemo eyio. Koenekia egekora ekio nomogambi bwe chinsemo echio oyonyare koba gakorwa ogokura ogotiga Gochia ase abaibi bande abwo bakagere bagendererete koenekia oboibi ase chinsemo echio, banyare koba maiso na gotugutera are ebikora ebi ase keria nigo barachie koimokerigwa egetambo keria egetindi kie richiko. Boigo nigo abwatokire obosemia gochia ase abamenyi be chinsemo echio koenekia buna nkorenda bare etugo yabo, buna enchera eyemo y'ogochia koenekia nkobwaterana bare koirania oborendi ase chinsemo echio. Totagete kobamanyia ng'a igo toraiga Gachuba location, specifically esub-location ya Girango, ase eng'encho rituko ria igoro, chiombe chiria chiabeire chikoigwa korwa Gachuba ward, nchiabete chigotoka ase akorokwa Nyagachi. Nyagachi nigo aratambe sana ekero gwaetanirie esani gochia bosio. Igo rituko eri iga ria igoro, abaibi mbabete bakobwatwa batato, omong'ina oyomo, omosacha oyomo ore ekipara, amo nomwana omoke iga bw'esukuru. Bono abanto baminto etotagete gotangasera abaibi ng'a bono engaki y'egasi yaino yaerire. Buna bono oboibi bwe chiombe bwabuchete seita, chiombe chiare gosira, chiasirirania. Lakini etokoiraneria omoyo ase Yeso oito ogachiba iga iga, Mbuya mono ase emeremo agendererete gokora tari korara, na omogambi oito Nashon Misiocha nere tari korara, bono chiombe rero chikare koibwa na chirusi chirairwe, bang'ang'ana bakabachireta. Bono tore iga egepori station ya Gachuba, ase chiaibetwe omoesia oito ochirusirie korwa ase chiarenge rogoro rogoro Sirate mpaka ochikirie aiga. Bono tokobasaba abarai baria baito be eward ya Gachuba okomenta na Nyamira yonsi enkima, tobwate sie moko omoesia oito Gachuba chinguru. Na abagambi baito bagenderere gokora emeremo emiya buna eye bagendererete gokora. Mbuya mono. Chiombe echi chiaretetwe echiarenge chiombe inye, onde bwensi chiombe chiaye chisirete, gusii yaito engima, aiche bakaiga gachuba ase epolice station yaito, arore chiombe chiaye gose nchire ororo. Gusii baminto otware kobasaba ng'a kamoranche gotugete eng'ombe, naye rora ng'a nkogitore, kwarosia obweri buya iga kwabeka egeita, Egere chiombe chiaito nchibaise koba teneni, teneni eria ekong'usa abaibi, ekiagera abaibi bakorora ng'a chiombe echi tikobatononi. Igo kamoranche nyore motagete tobwaterane ase ogokanya oboibi. Na aye gotugete eng'ombe tema kogita obweri, obeke egeita, egere omoibi gagocha nabo okoigwa ng'a omoibi okorire ki? Osoire. Tiga Nyasae abasesenie.